Nuno mogoko. Rangiga. Biya mona kanto aminto jena numba. Excellency. Gada etoro kwanda aminto kuma yele barabe. Egento yoga kanto aminto kuma sala. Enga kineri. Muru keba. Tegendere. Abantu baminto onde tayo ugate magendara arente ga igabu machoge osebo basi osenyali bali osebo entutu apart from isig the government tika to support to moye ambo time atokore gas tari moigo abugate si aba isimingo baito aba ejibesa nchemune mo speaker ega si ano koranga kere constituency kere ward yai chibesa e okore gas Lero tukaje kone echiabo baba ngokora chire echiabo ngokora chire togende nyaribali togende bogetutu togende bugiranga igo yo excellency bia mone siga tonde tokora yasa digamo sese abana bantu baminto nandi mbako anchete aye bali bakonya kukwana inga simba tari okora gas bona bantu baminto digamba boli ase kuito kumwaji pesa Igawanga na jibesa ka sitara kwangwa. Gote ka siwa kwangwa. Nereji. Bora kata ketuko enda achilo enda jibesa. Ay ko direkta. Atara karagas. Igo to basa ko ngaineka na bantu bagate victima. Na ne ko pona kuno speaker nimba jibesa chega chia county chiro chigo colegas and at the right time they will be paid. Gosa bana bantu minto. Na ande kama nanda kuraka na mbero na mo manyire gati ako tua vele nero mo ngene ka e contractor kolega asindia guiareia peguire para nana kayo ya kwaera gotogoja toyeri na wanisa leke amanye wakana waigo una kwa ero kwa sai jero speaker vengo kwa tarigo Kangine di bagian, ngai kangine kawan yaitu, ekuane, toge because tu ada program tu ada studiar dalam. Dia pernah tahu itu mana kami, orang mereka. Let us speak quietly. Iga separe itu ukura krosia, enso kone muna ikurukwa. Ia waka next week utakere ama yendana non speaker target. Iga sababu dispensary kama nekera cheto. Dia ko chukura ataka ko nyukura eraundi na tokukura isaba kwa dispensary amina zona torba maiga usoma gale road nsase tulireti usoma gale road njara biwa e contract e kurwa e kwa na usoma gale road e pare chande taba baba owe ward office yeto e kwa tepa kansa lia magenge main charge ngokorwere ogetange road bigete bogeka njara bigwa ngokorwere e parnere ngoigoransa e chakere kurbu mwani morunsa mate e tireiga e bate yo kurumagena field e cheiga e kolere kona gabu e mane kogenda e pare inaende e magena market ring road ako para ka magena market ka karosibe Your Excellency, era ongea kana biko ndi smakia nike igolera ngia ika egento kia lego krasi communicate ime lakini kokora ndi smakia igolera naende I'm very happy state department ya mache mbagete ko huyende ngole ma mugonga market Your Excellency ngwakere mjana senyenjo chipesi chikia ruta sekitikiao yuko beka a dispensary mugonga market naende ukamake sure na ibo bole mugaria eli nembekera abande dispensary ya agira ekita chongere kere gaiga ige kuna twaru magina me gochaiga ekita chokeri ya kiraka na kero kinga basinde amani amagendero amani abantu baitu go support mole mbakona na magendero bari ngabanje te omweshimiwa bitu sema makwaya omolero kabana kwara abantu babere